Hosana, Hosana, tiimbire mwana Davide, Hosana, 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 tiimbire mwana Davide, Hosana. Azimayi anarenga dzirenje, ayamba kuyala munseu. Azibambo anarenga kanjedza, ayamba kuyala munseu. Hosana, Hosana, tiimbire mwana Davide, Hosana, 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 tiimbire mwana Davide, Hosana. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 May 2023, subtopic zotsatira Yesu akakwera pa msana pako. Mwana Mulungu, apa mpodzadza ndi zotsekemerapa, pali minofu tinenepa. Chapter number 12 cha buku la Yohane ndi chapter chimene chikutsirizisa gawo loyambilira la utumiki wa Yesu m'buku limeneli. Believer, usayiwale timanena kuti buku la Yohane ili m'magawo atatu. Gawo loyambilira, Yesu akutumikira ku chimpwirikiri, awupita uko, awupita mbaliyo, ali mbaliyo, ali mBetaniya, ehe, ali kuthamanda Betesida, ali uko, kudachitika zambiri. Akukumana ndi mkazi wa ku Samariya, akukumana ndi anthu akubweretsa mkazi wa vigololo, kudachitika chimpwirikiri. Chapter 1 mpaka na chapter number 12. Ndiye lero tikuyang'ana kumapetopeto, gawo loyambirira la buku la Yohani, moti tikamamaliza chapter number 12 tikhala tikulowa gawo nambala 2, Yesu ndi ophunzira ake mchipinda chapamwamba. Lero ndiloleni kuti tipitirize kuona mu gawo iyi ya chimpwirikiri. Believer, tiwerenga chapter number 12 verse number 12. Oh, haleluya! Chapter 12 verse 12, mawatsogolera Yesu alowa mJerusalemu. Verse 12: Mawa mwache khamu lalikulu la anthu amene anadza kuphwando, pakumva kuti Yesu ali mkudza ku Jerusalemu, anatenga makhwara akanjedza, natuluka kukakumana ndi iye, nafuula, "Hosana! Wolemekezeka iye wakudza mdzina la Ambuye, ndiye mfumu ya Israeli." Koma Yesu mene anapeza kabulu, anakhala pamenepo, monga mudalembedwa, "Usaope, mwana wamkazi wa Ziyoni, taona, mfumu yako idza yokhala pa mwana wa bulu." Izi sanazidziwa akuphunzira ake poyamba, koma pamene Yesu analemekezedwa, pamenepo anakumbukira kuti izi zinalembedwa za iye, ndi kuti adamchitira iye izi. Pamenepo khamulo limene linali pamodzi ndi iye mene anayitana Lazaro kutuluka kumanda namuukitsa kwa akufa, anachita umboni. Chifukwa cha ichinso khamulo linadza kudzakumana ndi iye, chifukwa adamva kuti iye adachita chizindikiro ichi. Chifukwa chache Afarisi adanena wina ndi mnzache, "Muona, Kuti simupindula kanthu konse. Muona kuti simupindula kanthu konse. Onani, dziko lintsata pambuyo pa iye. Dziko lintsata pambuyo pake pa iye. Haleluya! Omvera, koma buku la Yohani, buku la Yohani, minofu yokhayokha ife tiunenepa, toyenda ndi ndidi. Buku imandidalitsa iyi. Dzulo tinali pano, timanena kuti kutumikira Mulungu, ndiye tinamuona Mariya atagula mafuta mtengo wapatali ndikubwera nkudzapukuta mapazi a Khristu. Adachosa fumbi, adapukuta, adadzodza. Yudasi dzidampereka nkumanena kuti mafuta onsewa nkuononga, kuonongera mapazi. Mudziwa, ena akamatumikira Mulungu mchuma chawo, wina amaona ngati ukuononga. Ena akamadzipereka pomtumikira Yawe mchuma chawo, wina amaona ngati kuononga. Tamvera, Mariya amaupukuta fumbi, amapukuta mapazi a Yesu ndi mafuta, kudzodza, kudzodza, kudzodza mapazi a Khristu. Ndiye Yesu adamuyankha Yudasi, iwe kukonda kwambiri iwe osauka bwanji, chisoni kwambiri, kukhudzidwa kwambiri. Aha, ndakumuwuza kuti mudzakhala nawo abe awa amphawiyo, mudzakhala nawo abe amasiye mpaka na kalekale, koma simuli ndine mpaka na kalekale. Muleke mzimayi achite ichi, ichi adachikonza kuti adzachichite pakuyikidwa kwa ine, ichi muleke. Ndiye Yesu adanena kuti sikuti ankasamalira osauka, aa, koma adali mbala, osololasolola, adali mbava uyo, adali wakuba. Ndedzuwa timachenjeza kuti samalani, samalani ndi ndalama za ministry, samalani ndi ndalama za utumiki, samalani ndi ndalama za oyera mtima, samalani kwambiri, osamasolola. Zigwire ntchito yoyenerera ndalama za ana Mulungu, zigwire ntchito zoyenerera, osamasolola. Dziko langa ladzadza ndi arambwali oyambisa ma orphanage, alibe chilichonse, angofuna kuti adzilemerere. Mundipase ndalama, ndifuna ndisamale ana masiye. Bwanji osamba osamala wekha? Ndi bwino kwambiri uyambe kwasamala anawo ndi zako, ena aja adzichita kukuthandiza, adzibwera pambuyo pako. Koma dziko langa ladzadza ndi atambwali. Munditumizire 50 miliyoni, ndifuna ndimange nyumba yoti ndiyambe sunga ana masiye. Munditumizire ndalama zakuti kuti ndigule galimoto, ndidzibweza mwana masiye. Munditumizire zakuti. Sitimayamba choncho. Ndiye kuti si utumiki wako, wongofuna kuti udzilemerere. Koma amene uli utumiki wake, pa nyumba pake mudzampeza ndi ana masiyewo, akuwaphunzitsa kale ana masiyewo, amakhudzidwa ndi ana masiyewo. Now ena aja akamabwera nkumakuthandizira, amakuthandizira pa chimene iwe uli kale. Haleluya! Mariya kuti, ah, ah, mafuta mamiliyoniwa athera mapazi a Yesu. Believer, mtumikire Mulungu mmene ungathere. Ndikudziwa kuti Mulungu adakupasa zinthu ndi cholinga chakuti umtumikire mmene ungathere. Mariya adagula mafuta nkupukuta mapazi a Yesu. Iniyo muntumikira bwanji ndi chuma chanu? Muntumikira bwanji? Musabwerere mbuyo chifukwa cha mizimu ya Yudasi yobwezeretsa ena mbuyo. Ena ankampukuta Yesu mapazi, ena adagula mafuta awo kuti adzodze mapazi a Khristu, adabwerera mbuyo chifukwa cha Yudasi. Ndalama zonsezi, ndalama zonse zikuthera mapazi, ndalama zonsezi, ndalama zonse zikuthera madata, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi kugula mipando, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi kugula simenti, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi, ndalama zonsezi kuthandiza mtumiki, ndalama zonsezi. Wina adazisiya Yudasi atapereka ganizo ya umbava. Yesu adati mudzakhala nawo mpaka na kalekale, muleke. Haleluya! Mwana Mulungu, lero mvomerezeni kuti tipite passage tawerengayi. Zitatha zimenezi, atatha kupukutidwa mtalayi, atatha kutumikidwa ndi Mariya, paja tinaona kuti Afarisi zidapweteka kwambiri, amafuna kumpha Lazaro. Uja amene adaukitsidwa uja zidapweteka. Bwanji tingompha Lazaroyi, timphenso? Dzoneka ngati anthu ampira kumtsata Yesu. Bwanji timphenso Lazaroyi? Believer, akadati amphanso Yesu, akadamdzutsanso. Apa ndiye pakadaterera kwambiri. Pa Betaniya akadapanga chipongwe kuti amphenso Yesu, ali around, akadamdzutsanso. Oh, haleluya! Akamaganizira kuti akuphenso, akamaganizira kuti akuponderezenso, akaganizira kuti akuchosenso, tamvera, Yesu akubwezeresanso. Yesu ali around, usachite mantha. Ali Lazaro adaseyama nawo pa chakudya, Lazaro adadalisika nawo pa chakudya, Lazaro adalemekezedwa, adali pa tebulo limodzi ndi Yesu uja wauka kumanda uja. Afarisi chidavuta. Believer, tamvera, ukamadzuka, chakufa chako chikamadzuka, Afarisi zimazunza, Afarisi zimavuta, adani ako zimavuta. Amafuna kuti akuchosenso, amafuna kuti akuphenso, amafuna kuti ukhalebe wekha, amafuna kuti ukhalebe mphawi. Tamvera, akayeseso kupanga choncho, Yesu adzakubwezeresanso. Usaope, usaope, usaope. Afarisi ndi choncho, amafuna kuti akupherenso banja lako, amafuna kuti banja lako lizikhalabe ya mbozimbozi, ya ntchentchentchentche, moyo wako uzikhala wa ntchentchentchentche basi, wa ntchentche za green. Koma ndifuna ndikulimbikitse, Yesu amene timpembedza ndi Yesu wabwino kwambiri. Akakupangiranso choyipa, Yesu achibwezeresanso chabwino pa iwe. Oh, haleluya! Now awoyolowa mu Jerusalemu. Nkhani iyi mabuku onse othenga abwino adalemba. Mateyu adalemba, Mariko adalemba, Luka adalemba, Yohani adalemba nkhani izi. Yesu alowa mu Jerusalemu, mabuku ena anakuti atayandikira adaruma kuti, "Pitani mudzi woyandikana nafe, Berefaki." Baibulo nakuti mukapita mmudzi umenemo mukapezamo bulu ali omangidwa pamodzi ndi mwana wake. Mabuku ena nakuti, "Pitani mukammasule. Wina akakufunsani kuti mukumfuna munkanaye kuti, mukanene kuti Ambuye amfuna iye." Wophunzira aja anapita nakampeza bulu ndikummasula buluyo nkubwera naye kwa Ambuye Yesu. Mafunso adakwidzingidwa: "Bwanji mukumtenga? Bwanji mukummasula? Akhala pamene pa nthawi yayitali, munkanaye kuti?" Ophunzira adayankha kuti akumfuna ndi Yesu. Ndipo anthu onse atamva zoti akumufuna ndi Yesu, padalibe amene adachitanso makani. Believer, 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 Yesu adapasa choyankha. Akakuruma amakupasa choyankha. Ukamakumana mmafunso, akakuruma amakupasa chonena, and ukayankha amene Yesu akuuzira, dziko chimakhala chere. Nimafuna ndinene kwa azitumiki, akakuruma amakupasa choyankha, akakuruma amakupasa chonena. Akakufunsa, yankha amene Yesu akuuzira. Koma ukayankha zako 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 zako, muyambana konko. Ophunzira adati, "Tiummasula chifukwa Yesu akumfuna." And mwa Afarisi kaya mwa ena kudali chere, and palibe amene adakangana nawo, palibe amene adanena kuti ayi, koma khalepo mpa. Believer, kudziko kuno kuli anthu amene anjatidwa kusweka. Yesu amasule, Yesu amasule. Bulu adakhala pa mtengo pa nthawi, bulu amadya movutikira pa nthawi, bulu amamwa movutikira pa nthawi. Chomangidwa nchomangidwa, chilibe ufulu. Chomangidwa nchomangidwa, chimakhala ndi mamita. Believer, akakumata ndi chingwe cha 1 mita, umakhala around 1 mita. Akakumanga ndi chingwe cha 100 mita, umarakaraka mu 100 mita. Ndikunena ndi ambiri pano ngonjatidwa. Chingwe cha 1 mita, ali close kwambiri ndi mpesa, ali pafupi kwambiri ndi mtengo, sangapange chilichonse. Waye ngonjaranjara, adanjara, adanjara. Osati wokha kunjaridwa, iye ndi mkazi wake kunjaridwa, iye ndi ana ake, amakhala around pa chimtengo mtengo. Haleluya! Yesu anati, "Kammasuleni." Yesu anati, "Mubwere naye." Yesu anati, "Kamtengeni." Yesu anati, "Mubwere naye." Baibulo inena kuti atammasula nkubwera naye kwa Ambuye Yesu, atanchosa pachingwe, atanchosa onjara, atanchosa nkubwera naye, Ambuye Yesu, tamverani wokondedwa omvera, adakwera pamwamba pa bulu. Oh, haleluya! Sabuku topic lero tikunena kuti zotsatira Yesu akakwera pa msana pako. Believer, pali zotsatira. Buluyu, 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 anthu ankangomuyang'ana ali pa mtengo. Buluyu, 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 ena ankagenda miyala ali pa mtengo. Buluyu, buluyu, buluyuyu, anthu ankantukwana ali pa mtengo, sadali kumulemekeza ali pa mtengo. Koma day imene Yesu adammasula kunchosa pa chingwe cha 10 mita, nabwera naye kumene kuli Yesu, Yesu nakwera pamwamba pa bulu. Baibulo inena kuti Yesu atangokwera pansana pa bulu akulowa mu Jerusalemu. Apa pamandikomera kwambiri. Yesu akulowa mu Jerusalemu atakwera pansana pa bulu, Jerusalemu adagwedezeka, Jerusalemu mudali chiphokoso, Jerusalemu mudali liyoliyo, Jerusalemu mudali gwedegwede. Believer, gwede, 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 wagwedeza Yesu, ngakhale dziko lonse wagwedeza Yesu. Mmedziwa nyimbo imene, gwede, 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 wagwedeza Yesu, gwede, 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 wagwedeza Yesu, inu dziko lonse. Ngati kwanuko sanagwedeze, aubwera kumeneko adzagwedeza. Agwedeza Yesu ku Nsanje, agwedeza Yesu Malawi, agwedeza Yesu South Africa, agwedeza Yesu ku America, agwedeza Yesu ku UK. Gwede, gwede, gwede! Believer, tamvera, Yesu ali pansana pa bulu alowa mJerusalemu, nyimbo zili liyoliyo, "Wazana, wazana, tiimbire mwana Davide, wazana, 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 eye tiimbire mwana Davide." Gwede, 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 gwede! Baibulo ikunena kuti azimayi dzilenje adavula ndikuyala pansi, azibambo akanjetsa nkuyala pansi. Believer, padakonzedwa kapeti kuti adusepo Khristu, padakonzedwa kapeti kuti adusepo olemekezeka. Ndimafuna ndinene kuti Yesu atabwera pansana pa bulu, azimayi adayala dzilenje, zovala zawo adavula, makhwatha akanjedza adayalidwa mu msewu, chinsalu chofira chidayalidwa mu msewu. Bulu auponda pa ulemerero, bulu akuponda pa kapete, bulu akuyenda pa chinsalu chofira, bulu akuponda dzilenje, bulu aupasidwa ulemu chifukwa choti pansana pali Yesu. Zotsatira Yesu akakwera pansana pako, number one, number one, umamva nyimbo zatsopano. Haleluya! Umalemekezedwa, umalemekezedwa, umapasidwa ulemu, umapasidwa ulemu. Believer, tuyende limodzika. Yesu akakwera pansana, akakwera pansana, umaponda pa kapeti, umayenda pa ulemerero, umayenda pa ulemerero. Believer, ndikukumbutse, ndi bulu ameneyi amene adali pa mtengo, ndi bulu ameneyi amene ankadya pa tsiku kamodzi, ndi bulu ameneyi amene adali chimimphamimpa, ndi bulu ameneyi amene adanjata ndi chingwe cha 1 mita, ndi bulu ameneyi pa tsiku ankamwa madzi kamodzi, ndi bulu ameneyi ankagona pamene akubhibhira, ndi bulu ameneyi ankagona pamodzi ndi bibi yake, mafungo khakha. Koma Yesu atammasula, Yesu atakwera pansana pake, bulu yemweyi amulemekeza, amulemekeza, amulemekeza. Ndimafuna ndilize khwerere. Ulemerero mukulandirawu chifukwa cha amene ali pansana. Ulemerero umene mukukumana nawo, anthu akukulemekezani kwambiri chifukwa choti pansana panu mwakwezapo Yesu. Akachoka Yesu, anthu awasakuyalira kapeti. Akachoka Yesu, suyenda pa chinsalu chofira. Akachoka Yesu, anthu sakulemekeza. Akachoka Yesu, dzadabwa. Ndimati ndinene, lola msana wako Yesu aukwere, perekera msana wako Yesu aukwere. Pansana wako Yesu akwerepo, udzaona zatsopano. Lola pansana pako Yesu akwerepo, anthu akukunyoza adzakulemekeza. Lola pansana pako Yesu akwerepo, amene ankakumana madzi adzakupasa madzi. Lola pansana pako Yesu akwerepo, amene ankakumana zovala adzakupasa zovala. Lola pansana pako Yesu akwerepo, amene ankakumana chakudya adzakupasa chakudya. Chinsinsi, msana wako Yesu akwere, Yesu akwere. Ndiri mfunso ine, pansana panu pali ndani? Pansana panu pali ndani? Ndi ndani amene akwera pansana panu? Maulemuwa ndimafuna ndinene kwa azitumiki, ndichite chochenjeza ine, ndichite chochenjeza. Maulemu amene tiulandirawa sadariyenere kuteko. Anthu amene akutilemekeza lero ndi amene ankatinyoza dzulo aja. Why lero akutilemekeza? Pansana pali Khristu. Ndimafuna ndichenjeze ine, abulu ena kunyada, abulu ena kudzimva, kuona ngati maulemu akuperekedwa pa iwo chifukwa cha maphunziro. Abulu ena wakudzimva, abulu ena wadziwandawanda, kuona ngati maulemu aperekedwa pa ifo tavala bwino. Abulu ena wamwano, kuganiza kuti kapeta kuponda chifukwa cha mtundu wawo. Abulu ena wachipongwe, abulu ena amwano, kuganiza kuti kapeta kuyalira iwo. Ndilisekhwerere zimene mukulandira ngati mtumiki, ngati woyera mtima, anthu sakupasa inu. Maso anthu akuyang'ana pansanapo chifukwa kuti pansana panu pali Yesu. Nchifukwa chache dzinenje dzavulidwa nkuyalidwa. Bulu ukamaponda udzidziwa, ineyo ndikuponda m'malo mwa amene ali pansanayi. Believer, ndimati ndinene, akatsika Yesu pansana pako, zabwino zonse zidzatha. Akatsika Yesu pansana pako, maulemu onse wadzachoka. Akatsika Yesu pansana pako, dzadabwa wina kundichitira mboni zonani. Abishopu ena nkalemekezedwa kwambiri, Yesu ali pansana pawo, koma phada atachitika kumtsitsapo Yesu nkukhala okhaokha, ndikulankhula pano akuyenda mfumbi. Aja amene adayala zitenje zawo aja mangu ayang'ana. Ana Mulungu, ndikampe ndi inu amene muli wodzozedwa Mulungu, amene Mulungu adakuyitanani, dziwani zakudya zimene anthu akukupasanizi chifukwa cha amene ali pansana pano. Mukachita phada kunchosa ameneyi, dziko sidzakulemekezani. Mundivomereza, wina nkamwana mwana ndithu, koma alima spiritual daughter, madaughters akuluakulu, azimayi akuluakulu amabwera, "Papa, papa, papa, daddy, daddy, daddy." Ndimati mudzifunse, kodi mungabereke mwana wonga ameneyi? Ndiolemekezeka uyo, amadzichepesa paini. Mukudziwa cha amene ali pansana panu mba ndi amene akuntchula papa. Amene ali pansana panu ndi amene akuntchula daddyyo. Mukangonchosa amene ndikuyamba kuchita phada, mudzadabwa kuti madaughters ajamati "Daddy, daddy, daddy" adzasiya kunena daddy, adzasiya kunena daddy, adzangoti mkulu wina wake, mkulu wina wake wakunsanje, mkulu wina wake wa mBlantyremo. Papa, papa adzatha, adzangoti mkulu wina wake wa muLilongwemo, mkulu wina wake wa mtali uja. Maulemu onse adzadzalekeka, matithe onse adzadzalekeka, zachifundo zonse zidzalekeka, masuti onse aguluzi adzadzalekeka, kapeti yonse ija idzalekeka. Ndimati lisekhwerere, dziwa maulemu onsewa akuperekedwa chifukwa choti pansana pali Yesu. Dziwa anthu amati "Papa, papa" chifukwa pansana pali Yesu. Wina anachita phada, atamva "Papa, papa, papa", adafira kudzimva kuti basi ndayenera. Yesu nkunchosapo, maso mwamwa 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 mwamwa. Zotsatira zake, omwe aja adamba kumuwowoza. O o, phokoso imasintha sound, message ya phokoso imasintha. Amayamba wowoza, pali phokoso Lilongwe mbaliyo, mkulu wina wake antsitsa Yesu pansana pake. Pali phokoso yowowoza, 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 osati ya ulemero. Waye atsikapo Yesu. Yesu atsikapo. Yesu akatsika, maulemu onse amatha. Yesu akatsika, Yesu akatsika, ndikukamba ndinu azibambo ena amene amabwera pano nkumagonja, nkumati ndinu my spiritual mom, mvetserani. Chifukwa cha Yesu ali pansana pano. Yesu akatsika pansana pano, ma sons anu onse adzakuthawani. Yesu akatsika pansana pano, ma daughters onse adzaleka. Yesu akatsika pansana pano, onse amene amapangani follow sadzakupanganiso ni follow. Yesu akatsika pansana pano, kapeti idzachoka pa inu. Yesu akatsika pansana pano, phokoso ya hosana sidzapezeka. Yesu akachoka pansana pano, ndimati ndinene, ndinene ndi anyamata Blessing, ndinene ndinu amene mumayimba ma keyboard, kunyada lekani. Anthu akuyala makapeti chifukwa cha Yesu amene muntumikira, koma mukangochosa Yesu nkumayenda nokhanokha, tamvera, kanjedza sudza mponda. Ndimati ndilise khwerere kwa ena: lolani Yesu abwere pansana pano, mukumane ndi zimene simudadzikumane. Lolani Yesu abwere pansana pano, dziko iyale kapeti pa inu. Lolani Yesu abwere pansana pano, muyambe kuponda zitenje za azimayi. Lolani Yesu abwere pansana pano, muyambe kuuluka ndi Khristu. Lolani Yesu abwere pansana pano, abwere pansana pano, okukunyozani sadzakunyozani. Msana wanu abwerapo nda? Pansana panu pali ndani? Ena pansana pawo pali fisi. Zotsatira zake anthu amakugenda miyala, osati kugenda iwe, aa, koma kugenda fisiyo. Ena pansana pawo pali mbalame. Anthu malegeni ali m'manja, kumenya mbalamezo. Ena akayiphonya mbalamezo, amayamba kumenya mutu wako ndi legeni chifukwa cha amene ali pansanayo. Wapansana pako, believer, adadya mmera wawena. Wapansana pako wakwezapo nyani. Nyani aononga mmera. Zotsatira zake anthu agenda nyaniyo. Akaphonya nyani, adzagendanso ndiwe. Kodi pansana panu pali nda? Pali ndani pansana panu? Zina mukukumana nazozi chifukwa cha amene mwamkweza. Kunyozedwa konseku, amene mwamkwezayo ngosayenera ulemuyi, ngwena kuti anyozedwe basi. Pansana pano mwakweza mbuzi. Ndi anthu amawerengera mbuzi, mbuzi nayoni mauta, miyala mkati, pa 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 pa, akugenda mbuzi imene ili pansana panuyo. Ampira ali ndi mabala chifukwa cha amene ansenza. Ampira avutika chifukwa cha amene amusenza. Pansana panu pali nda? Akwera pansana panu nda? Jerusalemu idagwedezeka, bulu adalandira ulemu, bulu adalemekezedwa. Ndimati ndinene, dzidziwe ndiwe bulube. Ulemerero chifukwa cha Yesu, dzizindikire ndiwe bulube. Omwe aja amene adakunjatira janda, amene akuyala kanjedzawa, omwe aja ankakumasa, ankakupasa madzi kamodzi aja, omwe aja ankakulavulira malovu aja, omwe aja adakulola kuti uyende chimimbamimba aja, ndi omwe aja kukulemekeza chifukwa choti Yesu abwera pansana pako. Sayiwale, mkakamire Yesu asatsike pansana. Mkakamire Yesu, ende nayebe mpaka na moyo wako wonse. Mkakamire Yesu, usachite phada onga enawo. Mkakamire Yesu, usavule sketi. Yesu akatsika, maulemu atha. Mkakamire Yesu, usamayende ndi trouser la m'manja, mazipi m'manja, ukakumana ndi aliyense bayabaya, ayi. Yesu akatsika pansana, anthu adzakulavulira. Mkakamire Yesu akhalibe pansana pako, ulandire maulemu, maulemu, maulemu. Yesu akhalibe pansana pano, Yesu akhalibe pansana pano. Believer, kuli maulemu. Peno umachita kudabwa akati, "Abusa, lowanumu. Abusa, gwirani apa." Uzichita kumvetsera izisi chifukwa cha amene ali pansana panga, chifukwa cha amene ali pansana panga. Ena akamapukuta mafumbi m'mapazi ako, kupukuta fumbi pamoyo, kupukuta ndi mafuta mtengo apatalira, mvera, amachitira zimene chifukwa cha Yesu. Ndikukamba ndi adzitumiki: mwapasidwa magalimoto, mwamangiridwa zinyumba, kugulidwa matiresi, mipando mnyumba mwanu, nyumba zanu kukonzedwa, zonsezi zachitika chifukwa cha amene ali pansana pano. Pempho langa, musanchose Yesu pansana. Musadzimve. Abulu ampira kudzimva, kuona ngati ulemerero ndi wawo, kudzimva matukutuku, kunyada, kunyadira Yesu. "Yesu, tiye ndipiteko." "Asi, ndiyendanso ya fa ndiponde kape." Tamvera, mvetsera, amene wankwezayo ali nkopita. Mawa mundilondole. Pansana panu pali nda Atate. Ulemerero upite ku dzina lanu. Mwana wanu uyu lolani msana wake aperekere, msana wake aperekere kwa inu. Mkwereni kuti aone zimene sadazione. Mkwereni kuti nayenso Jehova alemekezedwe. Perani pa msana pa mwana wanuyu kuti ayende pa kapeti mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.